Inuugujoq, tikilluaritsi ullumikkut Naalakkersuisut tusagassiortunut aggersaanerannut. Tusagassiortunut tikilluaritsi aammalu malinnaasut angerlarsimaffinniittut, suliffinniittut, tamassi ullumikkut tusarnaarluarisi. Ullumikkut saqqummiinissamut nakorsaaneq ilagivara. Kattornaarinnguaq taanna oqaatsinik saqqummiussassaminik peqarpoq, tassanilu aamma qanoq pisariaqartitsigineersugut inuiaqatigiittut ataqatigiinnissarput aamma ersernissaa qularutiginngilara. Taamaammat killilersuutit eqqartorsimasagut kingullermik sooq pisariaqalaarnersut suli annikikkaluaqisut taanna tikissavarput aamma kingorna. Kinguninngua ullumikkut pissutsit napparsimmaveqarfimmiittut aamma oqaasertalilaassavakka. Taavalu aamma ikiorsiissutit eqqartorneqartartut aamma naatsunnguamik oqaasertalissallugit tusagassiortunit apeqqutinik tigusinnginnitsinni. Taamatut aallarniilaareerlunga nakorsaaneq takanna. Qujanaq. Massakkut naatsunnguamik nassuiaalaassuunga maani Kalaallit Nunaanni piffik qanoq inissisimanerannik. Ataavartumik isigissagutsigu. Massakkut tassa inissisimavipput, inissisimavigerusutatsinngilersimavugut. Tuniluunniit annertuvoq. Napparsimmaveqarfiillu peqqinnissaqarfiillu ingerlasinnaagallarput, taamaasillutik piareersimaneq inuiaqatigiinnullu pisariaqartut ingerlanneqarlutik. Tassalu massakkut tassani piffimmiikkusussimavunga pissutigalugu. Avaqqussinnaanngilarput. Tuniluunneq tamatsinnut atuukkumaartoq. Maannakkut nunatsinnit tamarluinnaanngajammi tuniluuttoqarpoq. Qaanaaminngaanniit Nanortaliup tungaanut tuniluuttoqarpoq. Tasiilarli taassumalu pigisaata nalaani tuniluuttoqarfiunngilaq. Taamaattorli ilimagissuarput aamma tikinneqarumaartoq. Taamaattorli Tunu aamma ikorfartorsinnaaniarlugu ingammik peqqinnissaqarfiup Tunu ikorfartorsinnaaniarlugu. Taamaammat pingaarpoq ulluni tulleriittuni taakani tuniliuttoqannginnissaa pingaaruteqarluni. Naatsumik oqaatigalugu tuniluunneq, tuniluuttussaasoq piffissami aalajangersimasumi pinissaa qulakkeerniarnissaa. Tuniluunnerup inuiaqatigiinni massakkut qanoq atorneqarpa? Maannakkut napparsimmavimmi uninngasut 12, 14, 15 nalaanni uninngasut pigaagut, taakkulu ingerlatsinerup angummaffigisinnaagallarpai. Massakkut Danmarki eqqarsaatigissagaanni, sanilliukkaanni Danmarki napparsimmavimmi uninngasut nunatsinniittut annertooriupput. Taamaattorli ukua uninngasut saniatigut aamma napparsimmavinni sulisuni tuniluuttoqangaatsiarnera pissutigalugu isumalluutaasinnaasut sulisuusut annertunngillat. Hunnorujut sulisut massakkut peqqinnissaqarfimmi sulisuusut napparsimallutik nalunaarsorneqarput. Massakkullu pilaaffiit marluusinnaasut ingerlassinnaanissaannut sulisussanik qulakkeerisoqarsinnaavoq maani Nuummi. Taamaammat aamma ima isumaqarpoq. Ukua naanguna. Pilatsittussaasut ukua pilersaarutaareersut aamma kingusinnerusumik nikisinneqarsinnaanngitsut kisimik massakkut pingaaruteqartutut inissisimagallarput. Taamaakkallartorli suliassanut tunngatillugu aamma tamanna ajunngitsumik inissisimavoq. Nalunngikkutsigu tuniluunneq piffissami annikinnermi annikilliartussamaarnera ilimagigatsigu. Massakkummi takulertoreersinnaavarput piffinni ilaanni tuniluunneq annertunerpaaffissamineereersimasoq. Tamanna massakkut Ilulissani. Piffiit tuniluuffiusullu nalinginnaasumut ingerlaneruleriartorput. Taamaakkaluartorli atuarfinni napparsimasutut nalunaarsuinerit takulersinnaavagut. Maani Nuummi kisitsisit takusinnaasagut naappertorlugit takusinnaalersimavarput tuniluunnerpaaffissamiireersimasutut inissisimasut. Kujataani massakkut aalajangersimaqqissaartunik kisitsisiteqanngilagut. Taamaakkaluartoq massakkut tuniluunneqangaatsiarpoq. Taamaattorli ilimagaarput aamma maannakkut annertunerpaaffissaminiissasoq. Aammattaaq Naalakkersuisoqarfinni ima sulisunut napparsimasut nalunaarsorsimasut kisitsisaataat aasimavugut. Agguaqatigiissillugit annertunerusumik napparsimasoqartarsimavoq. Kisiannili inuiaqatigiinni suliffiusut pingaaruteqartut suli ingerlaarsorneri qulakkeersimapput. Taamannalu uani ingerlaarfimmi avaqqussinnaanngisatsinni inissisimaffissatsinniittutut inissisimalersimavugut. Taamaammat ataatsimut isigalugu tuniluuttoqangaatsiaraluartoq. Aammalu maanna tuniluunneqaqqittussaaneri eqqarsaatigalugu. Piffik maanna massakkut nalinginnaasutut inissisimagallarpoq. Det er ikke alting, der er lige meget. Soorunalimi inuiaqatigiit akornanni ingerlaartussat tamarmik ingerlaanngikkaluarput. Ataatsimoorfissanik annertuunik pititsinerit allanillu ataatsimoortitsinerit piffiunngikkallarput. Taamaakkaluartorli ingerlaarnerput ajunngitsumik ingerlavoq. Massakkullu qaammatinik arlalinnik eqqarsaateqanngikkaluarluta nammineq isumaga malillugu sapaatit akunnialuit qaangiuppata inuiaqatigiinni ingerlaannaq nalinginnaasoq nalaaqqikkumaarparput. Qujanaq. Aap, qujanaq nakorsaanermut. Soorlu tusarsinnaagissi, nunatsinni suli tuniluunneq atuuppoq. Suliffeqarfippassuit suli eqqugaapput sulisuminnik napparsimasoorlutik. Taamaammat kingullermik eqqartukkagut peqqinnissaqarfimmut tunngassutillit kisiartaanngillat iliuuseqartinnitsinnut. Kisianni aamma soorunami suliffeqarfiit sulisui tunillatseriarpata aamma ikiorsiinissatsinnut periarfissat ujartuinerit ilaallutik. Ullumikkut nalunngilarput coronamik nappaatillit katsorsarneqarnerat annertuumik nukinnik atuiffiusoq. Taamaammallu aamma eqqaamasassaq tassaagami sulisut napparsimmaveqarfimmiittut ulluinnarni atugassarititaat. Ullaaq kisitsisit kingulliit uannut apuunneqartut napparsimmaveqarfimmi sulisut 100 napparsimapput. Kisianni tassa taamaammat aamma qinnuiviginikuuagut partiit siuttui ikioqataalaaqqullugu uani killilersuutit annikikkaluaqisut atuutilaarnissaat suli. Taamaammat ullumikkut qiviarutsigu naak amerlarpalussinnaagaluartut napparsimasut suli napparsimmaveqarfik napavoq, ingerlavoq, naak nakorsaanerup taagaluaraa aamma sulisut taanikuugaat ulapeqalutik. Eqqaamasassaq aamma atuarfiit, meeqqeriviit, inuiaqatigiinnilu nalunngisagut ullumikkut ingerlapput. Annerusumik matooraanngilagut tassa aamma nakorsaanerup peqqissutsimullu ilisimasaqartut paasissut aallaavigalugit innersuussutaat killilersuinermik annikinnerpaaffianiitillugu kisianni suli periarfissiilluta napparsimmaveqarfiup malinnaasinnaaneranut tunngavii. Taamaattoq malinnaasinnaagaluarlutik napparsimmaveqarfimmi napparsimasoorlutik aamma inissisimanerat tusaanngitsuusaarsinnaanngilarput. Taamaammat ippassarli Naalakkersuisunut apuunneqarpoq uannut akuersissutigineqarlunilu pingaarnersiuisariaqarnerat napparsimmaveqarfimmi. Pilaasut akornanni sorliit pingaarnersiussanerlugit suli qularutissaanngilaq pisariaqavissortut taakku salliutinneqassammata. Kisiannili immaqa aqagumut utaqqisinnaasut kinguartinneqarlutik. Kræftimik pilatsittussat arlaatigulluunniit inuunerannut navianartorsiortitsisinnaasut soorunami suliarineqassapput. Taamaammat peqqissutsimut naalakkersuisutut innersuussutit aamma suli tusaanngitsuusaarsinnaanngilagut piviusunik aallaaveqarmata. Neriuppungalu ullumikkut kaammattuilluta inuiaqatigiittut ataatsimoorfigalugu una piffissaq tulliuttoq sivikitsoq ataatsimoorfigalugu qaangissagipput. Coronamik qatsussineq tamatta immaqa tikereernikuuarput. Piffissaanngilarli piviusut kisitsisitallit ilisimasallit apuussaat imminiiginnarlugit ingerlarsussalluta. Taamaammat qujanarujussuaq massakkumut inuiaqatigiinni aamma tigulluarneqarmat una paasisariaqartoq peqqinnissaqarfipput tamatsinnut paarsisuuvoq aamma uagut paarisariaqarparput. Ullumikkut soorunami killiffik politikkikkut oqaasertaligassaavoq oqaatigineqarmat pisariaqanngitsumik killilersuineq aamma ingerlasoq. Tassani ersarissumik taasinnaavarput kingullermik nalunaarutigisagut immaqa oqaasertaligassartai ukuusut. Suliffeqarfiit amerlanerit ammapput killilersunngilagut. Ullutsinni inuuniarnitsinni coronapassimut ajornartorsiutaasut qiviaraanni amerlanerit kapitissimasut allannguuteqarfigissanngilaat. Allaat oqilisaanikuunerput nunatta avataaniit nunatsinnukarluni angalasinnaaneq pinikuuvoq. Testerteqqaarneq peernikuuvoq. Kapitissimanngitsut nunatsinnukartut angerlartut allannguuteqarfiginngilagut kisiat oqalusaavigalugit piumasaqaat testertinnissaq peerlugu. Aap. Kingullermik eqqartorparput. Akiuussumik kapitissimanngikkaanni siusinnerusukkut periarfissaq tassa misissortilluni nalinginnaasumik akuusinnaaneq ullumikkut ajoraluartumik periarfissaanngilaq. Napparsimmaveqarfimmi nukiit pingaarnersiuinermut atortariaqaratsigit. Kisianni aamma akiuussumik kapitinneqanngitsut kiffaanngissusaat innarlernaveersaarlugu aamma oqariartuuteqarpugut. Apeqqutit marluk tassunga atatillugu siullertut qaqissinnaavara, tusagassiorfitsigut qaqinneqalaarnikoq, illut sulliviit? Nunaqarfimmiikkuit taava atoqqusaaviuk? Aap, soorunami. Naalakkersuisoqarfimmik nalunaarutini ujartornikuunngisaannarparput. Inuit illut sullivinnut atugassarititaat ajortisassallugit. Uanga Uummannap eqqaani Saattuni pulaarlunga ataatsimiititaliami angalanermi illut sullivimmi inuit ulluinnarsiutaat qanimut aamma takuara pinngitsoorsinnaanngilaat. Akiuussummik kapitissimaguit, kapitissimanngikkukkuit avaqqunneqarsinnaanngilaq illut sullivik. Taamaammat paatsuungasoqaqqunagu ullumikkut taanna apuunniarpara. Soorunami illut sulliviit innuttaasunut ammapput tamanut. Eqqaamasassaq naak immaqa sumiiffinni ataasiakkuutaani tuniluunneq nakorsaanerup oqarnerasut annertunngikkaluartoq akornatsinni innuttaasoqarpoq annaasaqarnikunik uunga nappaammut. Akunnitsinniittoqarpoq ernumasunik uunga nappaammut ilaqutaanulluni qanigisaanut tunillatsissinnaasunut ulorianartorsiorsinnaasunut. Nualluutaanngilaq allatulli ittoq suli. Akiuussut naammattoq suli piginngilarput inuiaqatigiit akornatsinni. Kisianni nakorsaanerup oqaatigisaatut naatsorsuutigivaa sapaatip akunneri eqqartorigut massakkut taanna tikinnissaanut ammaanerunissatsinnut. Qaammatiunngitsut, ukiunngitsut, sapaatit akunneri. Taamaammat ullumikkut kaammattuutigerusutara ataatsimoorluta piffik tulliuttoq una qaangerniartigu peqqissutsikkut, ilisimatussutsikkut innersuussutit ataqqilluinnaqqissaarlugit malillugit pitsaanerpaamik inuiaqatigiittut inissinnissarput qulakkeerniarlugu. Suli ammanerusumilluunniit ingerlatsilernissaq tikikkaluarutsigu pisariaqarsinnaavoq tamatta akiuussummik kapitissimanissarput. Tammarnavianngimmat corona nunarsuarmioqatitsinni. Taamaammat angernissaq akiuussummik kapitinnissamut neqeroorfigitikkaanni suli innersuussutaasoq aamma uanga kaammattuutigerusuppara. Kiffaanngissuseqarpugulli tamatta aamma taanna ataqqineqarpoq. Taamaammat tikitassama tullia aamma kingullermik eqqartukkatsitta ilarivaat tassa arlaliugatta massakkut coronamik tunillatsittut. Maannalu coronamut akiuineq nalunaarutigivaa innuttaasut 3000-it qinnuteqarsimasut coronamik tunillatsissimallutik nalunaarutissamik, tassa immunitetsattestimik. Uani erseqqissassavara immunitetsattestimik taaneqartartoq tunillatsissimanermut uppernarsaat tunngaviatigut taamaallaat pisariaqarmat akiuussumik kapitissimanngitsunut angalasussanullu uteqqittussaallutik qaammatit tulliuttut pingasut iluanni. Taamaammat pingaarnersiuinermi qinnuigissavassi akiuussumik kapitinneqanngitsut angalasussallu taakku eqqartorneqartut taakku siulliullutik qinnuteqarnissaat, tassami akiuussummik kapitissimagaanni suli nunatsinni najugaqarnissamut pisariaqannginnami. Tunillatsissimanermut allagartaq coronapassip appi iluani aamma takusassaagami qularutissaanngilaq, naak allaqqasaraluartoq Danskit Nunaanni qaangiuttoornikoq atoqunnaarnikoq. Scannerisinnaaneq pisariaqanngilaq ullutsinni. Appimi iluatungaani qulaani talerpiatungaani tooraanni EU/udlandsrejse, qallunaatut taamatut allaqqanera aallaavigalugu, tassani aamma takuneqarsinnaavoq Danmarkimut nuukkaanni immunitetsattest. Oqallisigisassama tullia naatsunnguamik oqaasertalissavara, takinerulaamik piareersaagatta, kisianni ikiorsiissutissanik aamma Naalakkersuisut piareeraqareerput, akuersereerpugut Naalakkersuisuni. Maannakkut Inatsisartut ataatsimiititaliani akuerineqarnissaanik, akuerineqarnissaa utaqqimaalaariarlugu aamma nalunaarutigissavagut. Tunngaviatigut nakorsaanerup aamma oqaatiginikuusaatut ullumikkut killilersuutit imminerminit annaasaqarnermut amerlanernut tunngaviunngillat. Akerlianilli nunarsuarmioqatitta aamma atugarisaat nualluut covid-19 tunngaviuvoq angalasoqarpiannginneranut. Taamaattoq Naalakkersuisut killilersuigaangata aamma soorunami ujartugassat ilaat tassaavoq sunniutaa suliffeqarfinnut akissarsiaqartunut minnerpaaffianiitinnissaa. Tamakkiisumik tamatta qulakkeerneqarsinnaanngilagut, kisianni inuiaqatigiittut ataatsimoorluta immitsinnut ikioqatigiilluta kivitseqatigiinnissaq aallaaviuvoq ikiorsiiniartarnitsinnut. Naalakkersuisut ikiorsiissutinik piareersagaat Inatsisartunit akuerineqareeriarpata maani aamma saqqummiunnissaa naatsorsuutigaara. Taamatut oqaasertalerlugu maannakkut tusagassiortunut apeqqutinik ilissi malinnaasuususi sinnerlusi apeqqutigisinnaasaat ammaassiffigissavagut, qinnuigissagakkalu tusagassiortut aperinialerpata atertik suminngaanneerfitsillu taalaassagaat. Takanna. Ja, uanga Maria Terry Lindstrøm, Sermitsiaminngaanniit. Itisuunerusumik manna una nalinginnaanerusumik ingerlalernissaa pillugu nassuiarneqarnissaa, tassa Hinnariu oqarpoq, qaammatit pineqanngitsut kisiannili sapaatip akunnerit pineqartut. Tassa qaqugu taava aalajangiisinnaappat ulloq suna pineqarnersoq? Nalunngikkaluarpara ulloq ataaseq taaneqarsinnaanngitsoq, kisianni qanormita isumaqarpit? Tassa piffissaq imaappoq. Kalaallit Nunaanni ineriartorneq Illoqarfimmiit illoqarfimmut, piffimmiit piffimmut assigiinngitsorujussuusartut. Soorlu massakkut Ilulissat eqqaassagaanni piffimmi allamiipput. Taavalu taanna tamakkiisumik tunullatereersimasutut imaapporlu akiuussutissamik kapitereersimanissaat immaqaluunniit tunillatereersimanissaat tamakkiisumik atuereersimasutut nalunarsarneralissapput. Taavalu aamma atuarfininngaanniit paasissutissat paasisimasagut aallaavigalugit Nuummi aamma taamatut inissisimalerpugut immaqalu aamma ilimagisatsitut appariartulissasut. Kisiannili aamma uku piffiit allat suli tunillatsissimasumik nalaataqarsimanngitsut. Massakkullu misilittakkat paasisallu aallaavigalugit illoqarfimmik soorlu Ilulissat eqqarsaatigissagaanni tunillatsittoqarsimanerani, tunillatsittoqarsimanerata kingorna sapaatip-akunerit pingasut sisamat missaat qaangiuppata taamaasillutik tunilluunneq annertusiartussooq taavalu tamakkiisumik tunillatereersimareernerata kingorna ajunnginnerusumik ingerlasoqassasoq. Taava nunani allani isigilertussagaanni qanoq ingerlanersut. Illoqarfinni annertuuni aamma tuniluunneq annertusimagaangamik taavalu ajunngitsumik ingerlalersimatillutik. Tassa imaappoq, anguniagaarput tuniluuttut amerlavallaat ataatsimut tunillatsinnissaat. Pissutigalugu tunillatsittut amerlavallaarpata inuiaqatigiinni ingerlanissaq ajornakusoornalersinnaassammat. Taamaammallu sivitsorsinnaanissaa tamanna anguniagaraarput, qujanaq. Ilalilaarusuppunga. Tassa Naalakkersuisunit aamma partiit siuttuinut peqqissutsimut Inatsisartunut ataatsimiititaliamut borgmesterinut apuussarput taannaagami. Hinnariup eqqartugai innersuussutit tunngaviupput sooq 14. februarimuinnaagallartoq innersuussinersugut. Danmarkimi sapaatip akunnerata tulliani ammaanissaq tassa nalunaarutigivaat. Danmarkimi, uagut Danmarkimiinngilagut. Savalimmiuni 28. februari ammaanissartik nalunaarutigivaat. Uagut taassuminnga massakkut siusinnerugallarpoq. Kisianni soorlu aatsaat oqartunga, ammaanitsinni, ammaajartoqqinnitsinni, akunnitsinni aamma innuttaqarpugut ernumasut. Aamma taakku eqqaamallugit, ataqqillugit, inuiaqatigiittut ataatsimoorluta ammaajartornermut nakorsaanerup suliffeqarfinnut tunngasut assigisaat eqqartugai ilutigalugit ammaaneq tikikkiartussavarput. Qujanaq. Taavalu aamma Hinnarimut itisiliinerulaartumik. Ukua assigiinngissutaat illoqarfinni assigiinngitsuni eqqarsaatigalugit assigiinngiiaarngaatsiarami qanoq isillutit taava? Inissisimasarpat ukua killilersuutinut innersuussutit allanngortinnissaat tungaanut makkua immikkoortutanut inissisimalertarpat immaqaluunniit illit nakorsaanertut qanoq inissisimasarpit tamakkua nalilersornerani? Tassa uagut isummersoraangatta taavalu arlaannik siunnersuutissaqaraangatta soorunalimi eqqarsaaterput uaniittarpoq. Nalinginnaasumik inuunermut minnerpaamik kalluisussaanissaasutut inissisimanissaat. Tassa imaappoq maani Kalaallit Nunaanni ingerlasinnaanerput ataavartuusinnaanissaq angorusullugu. Soorunalimi aamma imaappoq ukua innersuussutit aamma allanngorsinnaaneri ukua tuniluunnerup ingerlaannaq aallaavigalugit. Siornatigut soorlu aamma tupallattaarnikuusugut, taamaammat aamma siunissami qanoq inissisimasoqarsinnaanissaa sapaatip akunneri marluinnaalluunniit eqqarsaatigalugit aamma tupallatsitsisoqarsinnaasarpoq. Taamaammat piffimmi, piffimmut aamma inissisimasut, inissisimaviusut aallaavigineqartariaqartarsimapput. Kisianni aamma pisariaqarpoq eqqarsaatigissallugu. Aalajangiisuusoq annerpaaq tassaasoq. Inuiaqatigiinni ingerlaarnani qanoq annertutigisumik ammasoqarneranik massakkut tassa tunngaviusoq napparsimasut qassiunersut massakkut aallaaviuvoq. Taamaammallu eqqarsaatigigaanni sooruna taava killilersuutit taama inissisimasut. Imaakkami killilersuutini allannguinissaanni massakkut tuniluuttoqartinneranni, tunillatsissimasut imaluunniit napparsimasoortut annertuallaarneranni allani aamma killilersuiniaaneranni taava aamma inuiaqatigiinnut annertunerusumik kalluisussaasinnaanamik. Tassa imaappoq tuniluunnersuaqarpoq aammalu amerlasuunik napparsimasoqarpoq. Aamma oqaatigereernikuuarput siunissami, inuiaqatigiit amerlanerpaat aqqusaartussaagaat oqaatigereernikuuarput. Aappi aamma naatsumik. Meeqqat taakku marluk uninngasut qanormita inissisimappat? Massakkorpiaq inuinnaat pillugit paasissutissanut isernianngikkaluarluta kisianni oqaatigisinnaavara allannguuteqarpallaanngillat. Taavalu tamakkiisumik isigissagaanni ukua kingunipilutsitsisinnaasut coronareernerup kingorna, meeqqaniit uku eqqarsaatigalugit, kattorsaanissamut eqqarsaatigissagaanni sivisunerusumik kattorsaasoqarsinnaanera aamma ilimanartarmat kisiannili ajunngitsumik siunissamut inissisimanissaat neriuutigaarput. Qujanaq. Mads Malik, KNR-iminngaanniit. Hinnarik ilinnut apeqqutissaqarpunga. Massakkut ukua tunillatsisimasut ukua kisitsisiitiginngisagut aallaavigissagaanni qanoq isillusi taava tuniluunneq qanoq ingerlaannaq aqussinnaanera, qanoq qulakkeersinnaavisiuk? Qujanaq. Tassa takuniartakkagut taama ukuupput. Qassit napparsimasutut nalunaarsorneqarpat atuarfinni ilinniartut, ilinniartitsisullu. Aammattaaq meeqqerivinni kisitsisaatigaavut aamma oqaatigereerikkatsigu namminersortuni imaattoq, suliffiit aamma nalunaarsuinerit kisitsisaataat aamma pigaagut. Taamaammallu anguniakkagut imaapput napparsimavimmi uninnganiartut annertususaat aamma aalajangiiffigisuusarlutik. Taamaattorlu massakkut peqqinnissaqarfimmut attuumassutilli amerlanersaat massakkut misissorfigisarpagut. Taamaammallu aamma annertusuumik tuniluunneq qanoq assilianngorlugu takusinnaaneranut takutitsisuullutik. Massakkullu aamma nammineerluni misissortarneri aallaavigalugit paasisimasagut taakku soorlu Qaanaaq eqqarsaatigissagaanni, PCR-imik misissortinnissaq tappikani sivisunerpaamik utaqqisoqartarpoq. Taamaakkaluartorlu massakkut qungatsimik misissuinermi tigusinermi imaluunniit PCR-imi aamma misissuinermi tigusinermi nalunaarutaasartut aallaavigalugit tuniluunnerup annertunera takusinnaasarparput. Qanittumi aamma Uummannaminngaanniit paasissutissat pisimasagut aallaavigalugit 80 procentii sinnerlugit testertisimasunit Tassa tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Taama annertutigisumik tunillatsiissimasunik nalunaarsortoqartillugu. Taava nalunanngilaq piffissami tassani tuniluunneq annertunerpaaffimminiissasut. Taamaammat massakkut isigisinnaasagut naapertorlugit sapaatip-akunneri massakkut tulliuttuni marlunni pingasuni Uummannami tuniluunneq annertunerpaaffianiinnerani napparsimasut amerlassasut. Arpunga. Tassami aamma ataasiaannarata eqqartoratsigu akiuussumik kapitinneq, kapitissimannginnerlu, sooq immikkoortitsisoqartutullu sooq inissittoqarnersoq. Tassa kingullermik saqqummiigatta aamma oqaatigisarput napparsimaveqarfimmi eqaallisaaraluta nukiit napparsimasunut atorniarlugit. Kisitsisit nunatsinniittut nunani allaneersut assigalugit akiuussumik kapitinneqanngitsut ajornerpaamik eqqugaasarnera ilutigalugu suli taanna kaammattuut aamma ingerlateqqinneqarnikuummat qaammaasaqartut ukunannganik kisitsisinik malinnaasut nakorsaanerit taakku soorunami oqariartuutigigamikkit suli iperaannarsinnaanngilarput suna tamaat. Taamaammat akiuussummik kapitinneqanngitsut aamma taakku eqqarsaatigalugit iliuutsit ullumikkut atuuttut ingerlateqqikkatsigit. Paasiuminaassinnaavoq inuiaqatigiinni qiviaraanni tunillatsittut arlallit akiuussumik kapitinnikut, akiuussumik kapitinneqanngitsut ilai soorlu napparsimanatilluunniit qaangeqaat. Taakku qujananngooqaat, ilaqarpugulli massakkut aamma perulullutik uninngasut napparsimaveqarfitsinni. Taamaammat iperaannarlugu ingerlatsinissaq orniginanngitsoq innersuunnikuusaat soorunami ingerlatipparput. Tamatigut arlaata iluarissanngilaa akiuussumik sualummik kapitissimanngikkaanni, kapitikkusussimanngikkaanni killilersuutit qiviassallugit. Taamaammat tuniluunneq nunatsinni ataatsimut qiviagassaavoq, inummiit ataasiinnarmiinngilaq. Inuiaqatigiinniippoq. Inooqatigilertussaavarput. Aap. Tassa taanna eqqartugarput. Sapaatip akunneri eqqartorpagut qaammatiunngitsut. Qatsusseqaagut tamatta. Aap. Kisianni tuniluunneq suli ingerlarsornera aamma taaneqarpoq. Illoqarfiisa ilaat qaangerpaat, ilaasa aatsaat tikilerpaat. Taamaammat ataqatigiilluta uani una tuniluunneq naggaseriartorlugu ataatsimoorluta qaangerniarnissaa aamma kaammattuutiginaqaaq. Aap, aamma oqaatigivasi uku meeqqat. Taakkunani kapitereersimasut aallaavigigaanni tassa amerlavallaanngillat, soorunalimi aamma amerlasuut tunillatereernikuusimammata. Qanormita ingerlappat ukua meeqqat kapitinnissaannut qanoq inissisimanera pillugu innersuussutaasimasoq qanormita inissisimappat? Værsgo, landslægen. Qujanaq. Tassa anguniagaraarput ukua akiuussutissamik kapitissinissat pereersimasutut ingerlaannarnissaat. Soorunalimi unammillernartoqartarsimavoq meeqqat tunillatseqqasut kapitissinnaanngimmata. Imaappoq Soorunalimi massakkut tunillatsissimasut aallaavigalugit akiuussutissamik kapitissinnaasut killeqarput. Tamanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Ataatsimulli alla unammillernartuusoq uaniippoq meeqqanut akiuussutissamik kapitinnissamut innersuunneramut aamma allanullu aappassaanik kapitittoqarnissaanut taavalu aamma allanik aallaqqaataasumik kapitittoqarnissaanut unammillernartoqartarsimavoq. Tassungalu tassa imaappoq peqqinnissaqarfimmi sulisut amerlasuut napparsimanerat kingorna taakku aamma kalluarneqartarsimapput. Allaat angalasussat eqqarsaatigissagaanni aallanngillattiarnerminni tunillatsittoorsimanerit aallaavigalugit taavalu taamaasillutik aallarsinnaaneq ajorlutik. Massakkullu akiuussutissamik kapititsisarneq eqqarsaatigissagaanni siusinnerusumut aamma eqqarsartariaqartalersimavugut. Ilimagaarput. Massakkut tuniluunneq piffissap ingerlanerani annikilliartorumaartoq. Kisianni nunarsuaq tamakkerlugu eqqarsaatigissagaanni isumaqatigiipput inuit. Siunissami aamma ukiulluunniit aappaanguinnarluunniit suli aamma corona oqaluuserineqartuassasoq taamaammallu innersuuttarparput akiuussutissamik kapisisarnerit ingerlaannartussaassaneri. Qujanaq. Massakkummi aamma Kalaallit Nunaanni killilersuinerit nunani allanut eqqarsaatigissagaanni soorunalimi allaanerupput nunamut allaanerusarmata. Maani Kalaallit Nunaanni eqqarsaatigissagaanni killilersuutit soorlu eqqarsaatigissagaanni nunani allaninngaanniit allaanerulaartoqarpoq soorlu makku imigassamik matusinerit. Tamakku arlaatigut Kalaallit Nunaanni pissutsit allaanerusimanerpat imigassanik matuisariaqarsimanerup aqqarngani soorlu nunani allaninngaanniit takusimanngisagut aallaavigalugit. Paasissat uannut apuussorneqartut. Utserisoq utaqqilaarlugit, utoqqatserpunga. Aap, tassa malinnaasinnaaniarlutik soorunami taanna puiluartortaratsigu oqalukkusunnermik. Killilersuutinut tunngatillugu imigassaq eqqartorneqartillugu. Ajoraluartumik uani naqqiilaartariaqassaanga oqaatigineqarmat nunani allani killilersuuteqartoqarneq ajortoq. Takuarput Danmarkimi aatsaat ataasinngorpat ammaaqqissapput. Killilersuinikuupput imerniartarfinnut, diskotekinut assigisaannullu. Tuniluunneq Danmarkimi politikkikkut oqallisigineqareerpoq. Neriuppunga nunatsinni taanna oqallinneq aamma ingerlanniarpat piviusut aallaavigalugit ingerlassinnaagipput. Taamaammallu aamma tunngaviatigut politikkikkut paasisassanik uagut kissaateqarnikuuvugut. Siullertut politiit innersuussutaat tamassi takorissavarsi. Tassa isumaqarpoq imigassaq akuutillugu napparsimmaveqarfimmut angunneqartartut arlaatigut imigassaq peqqutaalluni savimmik kapoorisimanerit, imminoriarnerit ilarpassuilu allallu eqqartortillugit sunniuteqartarnera politiinit angunneqarnikuummat. Uagutsinnullu aamma peqqinnissaqarfimmiit apuunneqartoq tassaavoq Coronartoqarpat, coronartoqanngippat, suliassat amerlatsittarput imigassat akuutillugit. Taanna itinerusumik peqqinnissaqarfimmut tunngasoq nakorsaanermut ilalertilaassavara. Aap, qujanaq. Tassa ilaliilaarusuppunga, oqaatigerusuttaqaaq tassa imaappoq. Uannut suliassannut pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu. Kalaallit Nunaat tuniluunnersuuvoq eqqarsaatigissagaanni nunanut allanut sanilliullugu allameqqinnaaq inissisimavoq. Tassa imaappoq massakkut maleriusigut, periusigut atorsimasagut massakkut ukiuni marlunngulersimasunik imaassimavoq tuniluunneq pinngitsoornissaa anguniarsarisimavarput. Imaapporlu massakkut tunillatsissimasut amerlanersaat anguussimallugit ukiut marluk ingerlaneranni. Omikronilu takkummat eqqarsaatigissagaanni omikron takkummat Kalaallit Nunaannut takkuppoq aatsaat qaammat ataaseq qaangiutillatsiartoq. Taavalu nunat allat eqqarsaatigissagaanni assigiinngissutaat uaniippoq uagut piffeqaratta suli omikronimilluunniit suli attugaasimanngitsunik. Taamaammat pingaaruteqarpoq eqqarsaatigissallugu massakkut pisut sukkasoorujussuarmik ingerlagaluaqisut Kalaallit Nunatsinni sapaatip akunnerni pingasuni sisamani kinguarsimasutut inissisimagatta. Tassa imaappoq nunat allat sukkanerusumik ingerlapput. Taamaammallu nunami allami siunnersuutaasut maani Kalaallit Nunaannut atuussinnaanngillat. Imaakkami piffiit piffiusullu assigiinngippata assigiimmik isummersorfigineqarsinnaanngillat. Taamaammallu Kalaallit Nunaat massakkut inissisimavia allameeqqinnaarpoq. Qujanaq. Taavalu aamma peqqutissaqarpunga peqqinnissaqarfik pillugu. Soorunalimi aamma oqaatigereerparsi ajunngitsumik sulilluarput taavalu kisianni artukkeqqasut. Massakkullu ingerlaavigineqartut tassaapput peqqinnissaqarfik annertuumik artukkerpallaannginnissaa piniarlugu suliaqartoqartarsimavoq. Arlaannik suliniuteqarpami peqqinnissaqarfik nukittorsarniarlugu. Imaattut massakkut peqqinnissaqarfiup anguniarusuppaa sulisinnaaniarlutik. Imaakkami immikkoortortaqarfiit tamarmik misissuisuunngillat kisianni peqqinnissaqarfimmut nukittorsaaniarnermut arlaatigut suliniuteqartoqarpa? Aap, qujanaq apeqqummut. Qularutissaanngilaq ulluni kingullerni, sapaatip akunneri kingulleq, tusagassiorfitsigut apuussisoqaqattaarnera tamatta malinnaavigigipput. Inuiaqatigiittut peqqinnissaqarfipput qujamasuuffigaarput sulerujussuarsimaneranik sulilu sulerujussuarlutik. Taamaammat aamma politikkikkut suliniutitta ilaat tassaasimavoq ullumikkut pisortatigoortumik allakkatigut saaffigineqarmata napparsimmaveqarfimmi sulisut peqqissaasut assigiinngitsut oqariartuuteqarsimasut uagutsinnut apuusseqqullugit sunaana amigaatigigaat qanoruna ikiortariallit. Ullumikkumut apuussisoqarnikuunngilaq pisortanut arlaannik ajortoqarneranik peqatigiiffinnit. Tusagassiorfitsigut taanna oqallinneq ajuusaarnarpoq. Taamaammat neriuppugut peqatigiiffiit assammik isaassineq tigulluassagaat suleqatigiinnerlu aallartillugu. Nalunngilarput tamatigut akissarsiaanngitsut arlalitsigut Ulluinnarni sulinerat eqqartorneqarpoq. Taamaammat ersarissumik aamma taasariaqartut ilagivaat uagut naalakkersuisoqarfitta ataani iliuuserisassagut inissinnissaat pingaaruteqarmat. Taamaammat assammik isaassineq ullumikkut pereersoq, tassa utaqqigaluaratta soorunami saaffiginnissanersut pisortatigoortumik. Uagut saaffiginnippugut taanna sulineq aallartinniarlugu. Uagut akuunngilagut tunngaviatigut isumaqatigiissutinut assigisaannullu. Taamaammat aamma uanga ersarissumik oqarnikuuvunga akissutit tamakkua pulaffigisinnaanngilakka naalakkersuisoqarfip allap ataaniimmat. Kisianni imaanngilaq taava soqutiginngikkigut tusagassiorfitsigut apuussaat. Naqissuseqqissavara taamaammat ullumikkut allakkatigut peqqissaasut kattuffiannut allakkanik soorlu apuussisugut qulakkeerniarlugu suleqatigiinneq aallartinnissaa. Ulluinnarni aqutsineq naluara Hinnariup oqaasertalilaarusunneraa. Naamik, ilussutissaqanngilanga. Apeqqutissaq kingulleq tassunga killugu, politikkikkut aqutsisutut aammalu peqqinnissaqarfimmut aqutsisutut annertunerusumik inissisimanermi ilissinniinngila taava akisussaaffik ukua peqqinnissaqarfiup iluani ataqatigiissaarinerit ajunngitsumik ingerlanissaat. Soorlu imaappalukkami massakkut peqqinnissaqarfiup iluani pisoq kisimi uninngaannalersoq taavalu naalakkersuisunut ingerlatinneqarsimanani. Taava tamakkua aaqqinniarneqartariaqanngillat. Ilissi akisussaaffiginngilissiuk tamakku ajunngitsumik ingerlanissaat? Aap, qujanaq apeqquternut, ersareqaaq. Taamaammat aamma naqissuseqqissavara. Isiginngitsuusaarluta ingerlatsinavianngilagut. Taamaammat pisortatigoortumik saaffiginninnikuunngimmata kattuffiat uagut massakkut taakku saaffigitippagut. Taanna suleqatigiinneq aallartinniarlugu. Taamaammat uagut tukitsinniit suliniutit soorunami pisariallit ingerlanissaat pingaartipparput. Taamaammat aamma peqqinnartutut isiginngilarput inuit ataasiakkuutaat nivinngartussallugit tusagassiorfitsigut. Taamaammat ilumoorluinnarpoq akisussaassuseqarpugut, akisussaaffillu taanna kivillugu uagut saaffiginnippugut kattuffiannut saaffiginnitsitsivugut, tassami qulakkeereeratsigu suli saaffiginnittoqarsimannginnera ajuusaarutigalugulu taanna. Taamaammat aap, tusareersimassavarsi siusinnerusukkut tusagassiorfitsigut isumaqatiginninniarneq pitsaavallaanngilaq. Maannali suliniutit aallartipput, neriuppuullu ingerlalluarumaartut. Naggasiisoqarniarnerluni apeqqutinik. Aap. Taava naggasiinialissaanga. Ullumikkut aggersaanitsinnut tamassi qujanarsuaq tusagassiortut innuttaasut sinnerlugit apeqquteqarnerat, ilissi angerlarsimaffimmi, suliffimmi, sineriammiit malinnaasuususi, qujanarsuaq malinnaagassi. Apeqquterpaaluit suli piussajunnaarsipput, sualummik ikiorsiissutinut tunngasut oqaatigisattulli suli akuerineqarnerat utaqqimaartussaagatsigu taanna takkukkumaarpoq. Qularutissaanngilaq siusinnerusukkut nalunaarutigineqarnikuusut. Akissarsiaqartunut sulisunut tiimimmuusiaqartut ikiorsiiniarneq eqqarsaatigineqarnikuummat, suliffeqarfiit eqqugaasut ikiortariaasut arlaatigulluunniit aamma ujartoratsigit. Naalakkersuisunit tusareerparput arlalippassuit oqariartuutaat. Tasiilamiit akerliussutsimik takusitsineq, tusaaniqarusunneq paasivarput. Neriuppugullu aamma naak immaqa isumaqataananngikkaluarluni paasineqarsinnaasoq nuna tamaat ataatsimut isigalugu massakkut taamatut inissisimasariaqarneq. Aamma politikkikkut oqariartuut tusareerparput. Partiit arlaat peqataarusunnatik nalunaarnerat. Coronamut uani naggasiiartortutut neriunnitsinni, inissinnitsinni. Naalakkersuisuniilli qularutissaanngilaq, assapput suli isaatissavarput partiinut tamanut. Neriuppugut qaammaasaqartitsilaarluta sooq ullumikkut killiffigineripput una. Taamatut una sapaatip akunnera aappassaannik tusagassiortunit aggersaanitsinni. Paasivarput aamma ilaasa immaqa naammaginngikkaat killilersuutit ilai. Inuit ilaat neriuutigigaluaraat immikkoortittutut misigineqarlutik aaqqiivigineqarnissaa. Neriorsuuterpulli tassa taannaajuarpoq. Inatsisit malillugit nutaanik nalunaarutinik sanagaagatta innuttaasunut minnerpaaffianiitinniarsarisaratsigu killilersuinerput. Piffimmi tulliuttumi soorunami neriuppugut nakorsaanerup oqaatigisaatut nuannernerulaanik aggersaagutta nalunaaruteqarsinnaalluta killilersuutit piialerutsigit nunarput ammarutsigu. Taava eqqaamasassaq. Inooqatigilerneranik oqaatiginiagarput ullumikkut piummat. Corona inooqatigivarput. Ullumikkullu inooqatigiinnerani inuiaqatigiinnut napparsimmaveqarfimmut, suliffeqarfinnut arlalinnut sunniuteqarpoq. Taamaammat ikiorsiinerput minnerpaaffianiitinniarsarigaluarlugu sunniutai annerpaaffianiitinniarsarivarput, qulakkeerniarlugu atuarfiit, suliffeqarfiit annerusumik pisarnermissut ingerlanissaat anguniarlugu. Taamatut oqaaseqarlunga ullumikkut qujaffiginiarpassi malinnaagassi aperiartorassi. Tullissaanullu paasissat piareerutsigit ikiorsiissutit naatsorsuutigaara tullinnguutissagavit qaqinnissaat. Qaqugussanersoq akisinnaanngilara ataatsimiititaliami inissisimammat taanna qaqugu piareerissanersut. Qujanarujussuaq, akunnerlu naalluarisiuk.